This is the birthplace of Jesus. We are waiting for the procession at 12 o'clock. That's where he was born. The Catholics soon will come from here, and we will have a procession for 20 minutes. This is the grotto itself. That's where the manger, that's where they fed him. And let's wait for them. It's now 12 o'clock. The door to the other cave, which is there, is already open. The Catholic will go through the Armenian side, which is there. And they will go out from the Catholic cave. I heard the bells, then soon they will go into the cave. Wait with me, please. I can already hear them. I'm not sure that they can. I mean, soon they will go in. Let's wait another minute together. I'm sure that now we can hear them. Laudate exultans cantico. Nos quoque qui sancto tuo redempti sumus sanguine, ad locum natalis tui. Iesu, tibi sit gloria, qui natus es de Virgine, cum Patre et Almo Spiritu, in sempiterna saecula. Amen. Bethlehem, ecce in hoc parvo terrae foramine, caelorum conditor natus est. Hic involutus pannis, hic in praesepio est reclinatus. Hic visus a pastoribus, hic demonstratus a stella. Hic adoratus a Magis. Hic cecinerunt angeli dicentes: Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Alleluia. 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 Ignotum fecit Dominus, alleluia. Salutare sum, alleluia. Oremus. Resta quaesumus, omnipotens Deus, ut natus hic Salvator mundi sicut divinae nobis generationis exauctor, vitae et immortalitatis id ipse elargitor, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria. Gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Quando venit ergo sacri plenitude temporis, missus est a parce Patris, tractus orbis conditor, atque ventre virginali carne factus prodidit. Vadit infans inter arcta, conditus praesepia, membra pannis involuta, Virgo Mater ad ligam, et pedes manusque crura stricta pingit fascia. Aequa Patri Filioque inclito Paraclito, sempiterna sit, beatae Trinitati gloria, cuius anima nos redemit atque servat gratia. Amen. Maria autem postquam peperit Filium suum primogenitum, et pannis eum involuit et reclinavit eum in hoc praesepio, quia non erat eis locus in deversorio. Consideravi opera tua et expavi in medium animalium. Oremus. Domine Iesu Christe, qui data informata corda nostra pauperes et humiles inter animalia in hoc praesepio apparere dignatus es, presta quaesumus ut pauperes et humiles semper gradientes in terris aeternae mansionis gaudia inter angelorum choros habere mereamur in caelis, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria. Gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ibant magi qua venerant, stella sequentes praevia, lumen requirunt lumine, Deum facentur mutere. Iesu, tibi sit gloria, qui te revelas gentibus, cum Patre et animo Spiritu, in sempiterna saecula. Amen. Intrantes magi ad domum viderunt puerum cum Maria mater eius et praecidentes adoraverunt eum. Cum apertis thesauris suis obtulerunt ei munera aurum et thujos et myrrham. Reges Tarsis et insulae, hic munera offerent. Reges Arabum et Saba, dona duce. Oremus. Deus, qui in hoc parvo terrae foramine Unigenitum tuum gentibus stellae duce revelasti, concede propitius, ut qui iam te ex fide cognovimus usque ad contemplandam speciem tulae caelestitudinis perducamur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Then they just left. It took us 12 minutes procession in it. Soon they will let us go in to visit the star of the Nativity, to see where he was born and the manger which is there. They're gonna close the door behind and then we will be able to do that. Then, family, that is where Jesus was born. Please don't stand on it, but you can actually, I will ask you to touch it. Yeah, I want you to touch it. You know that I believe in energy. And wait there, wait there. And then, before you are leaving, go to see the manger where Jesus was fed. And the three kings as well. Then, my family, that is where he was born. And after that, come to here to see where he actually was fed, the manger. Then, now we have time. Do that slowly, because there's not a lot of group behind us. Did you visit the manger? And just to tell you where they went out through is that door. That. Ah! Hello, Martin. Say hi. Yes.